entre deux rangs penchés de collines désertes. Un golfe poissonneux ride ses ondes vertes. C'est un large marais qui dort sous le ciel clair. Reste des grandes eaux oubliées par la mer. Des madrépores blancs garnis de coquillages, d'une frange nacrée entoure les rivages. Et l'éponge poreuse, attachée aux îlots, ouvre ses boucles d'or à l'écume des flots. Dans les algues, au loin, par troupes répandues, avec leur dos bombé cheminent les tortues. Les crabes inquiets, dont les doigts ont des dents, se glissent à fleur d'eau sous les rochers pendants. Tout rampe et tout frémit sur la plage isolée. Et, dressant jusqu'au ciel leur touffe amoncelée, près des minces bambous, enflés de nœuds égaux, les amis affleurés couronnent les coteaux. Le temps est calme et pur, le sein des brises douces sur les rochers velus fait frissonner les mousses, tandis que le soleil, étalant tous ses feux, s'écrase, épanoui, dans la blancheur des cieux. Tout à coup, s'élançant des cavernes profondes, une secousse forte a remué les ondes. De longs cercles moirés qui grandissent son corps, en flocons écumeux, se brisent sur le bord. Et, craquant de terreur, les volutes surprises dans la conque des mailles rentrent leurs cornes grises. Une forme lointaine apparaît sur les flots. Elle nage, elle ondule au détour des îlots. Sur ses flancs, revêtus de plaques diaprées, glissent des reflets bleus et des teintes pourprées. C'est un monstre inconnu qui recourbe, en rampant, sur le dos d'un lézard la tête d'un serpent. Tantôt silencieux, dans la fraîcheur des ondes, il plonge son cou mince, armé d'écailles blondes, et, le long de sa gorge ouverte avec effort, les poissons sous la peau se débattent encore. Tantôt, s'entortillant aux branches du rivage, avec sa tête plate, il sonde le feuillage. Puis, le corps dans les flots poursuit, en s'allongeant, sur les palmiers en fleurs les limaces d'argent, où, de leur nid de sable écartant les tortues, fait craquer les eurons entre ses dents pointues. Ah, la joyeuse bête, au gros ventre vermeil, qui se roule dans l'onde et qui bâille au soleil. Mais, du côté des monts, une rumeur s'élève, comme le bruit heurté des vagues sur la grève. Là-bas, à l'horizon, flotte un nuage obscur, qui vient en tournoyant et tache le ciel pur. Le bruit toujours grandit, l'ombre toujours s'étale, puis le noir tourbillon crève sur les coteaux, essaim tumultueux d'étranges animaux, dont le ventre hideux, sillonné de plis fauves, se balance dans l'air entre des ailes chauves. Leur tête, à forme double, y filant son museau, commence en crocodile et finit en oiseau. Ils ont le corps gonflé, les pattes étendues, et, de leurs ongles torts, égratignant les nus, grands, petits, au hasard, pêle-mêle envolés, courbant les bois touffus, rasant les flots salés, s'abattent lourdement parmi les algues noires. Toute la légion couvre les promontoires, cela grouille et bruit sous les rameaux pendants, et, dans chaque buisson, luisent des yeux ardents. Cependant, sur les eaux, la bête au dos d'écaille s'arrête soupçonneuse et flaire la bataille. Son grand cou, ruisselant de l'écume des mers, comme un tronc d'arbre nu se dresse dans les airs, et les mille clameurs par la brise apportée font monter à sa peau des teintes irritées. Son haleine sonore écarte ses naseaux, un sifflement aigu de sa gorge s'élance. Alors, tout se confond,
et la lutte commence, où, parmi les abois et les glapissements, comme des grains de grêle, on entend par moments sonner les becs rugueux sur les écailles dures. Les ailes frappent l'air avec de longs murmures. Du cercle bruissant, le reptile entouré promène autour de lui son regard effaré. Il bondit sur les flots, il recule, il avance, il fouette l'eau profonde avec sa queue immense, il se roule et secoue en ses vastes élans tout le sombre troupeau qui s'attache à ses flancs. Parfois il semble mort et, comme une liane, laisse flotter son cou sur l'onde diaphane, puis relève soudain, par un jet furieux, sa tête de serpent qui siffle dans les cieux. Rapide, inévitable, il saisit, sous les nues, entre ses longues dents leurs ailes étendues, prend les cordes en ses plis, ou, glissant par-dessous, du bout de son museau fouille leur ventre mou. L'espace retentit de plaintes enrouées, et, piquant le sommet des vagues remuées, le sang noir, goutte à goutte, éparpillé dans l'air, de globules visqueux tache le golfe clair. Mais comme au pied des monts, lorsque le vent d'orage écorche le sol dur et fait, sur son passage, onduler à longs flots les vallons sablonneux, la poussière en roulant s'envole par les cieux, et de ces tourbillons couvre au loin les campagnes. Tels, du bord des marais et du flanc des montagnes, des buissons, des îlots, des ravins tortueux, montent les seins plus larges et plus tumultueux. Tous les becs sont tendus avec leurs dents serrées, tous les doigts, allongeant leurs griffes acérées, cherchent les yeux du monstre, ici, jusqu'à sa chair, l'écaille en quelque endroit laisse un chemin ouvert. Le reptile, ébloui par cette multitude, ramasse tout son corps et gonfle sa peau rude, puis, poussant vers le ciel un dernier sifflement, plonge avec un bruit sourd dans l'abîme écumant. Les bêtes, çà et là, par la vague bercée, flottent, le ventre à l'air et les pattes dressées, ou rampent en criant dans les algues du bord. Tandis que, sur les eaux qui palpitent encore, croisant de leurs yeux verts les glauques étincelles, les autres, alentour, font retentir leurs ailes, et du golfe au ciel bleu tordent, en croissant, leur spirale sans fin qui va s'élargissant.